Kalpasan na nag-viral iti biyang ti social media. Ti kasasaan ti panagbiag dagiti agkabsat a Lolo Felicito Albornoz, agtawen 93, ken Lola Josepina Albornoz Rosales, agtawen 90. Adagitoy ket agnana edda, iti maysa a compound, ken likod ti pagtaengan ti pamilya Aliado, Parado ken London, iti barangay Madamba, Dingras, Ilocos Norte. Ket adu dagiti na dumaduma a grupo, iti nagtitinulong, tapno ti kasta ket matulungan dagiti agkabsat. Iti panagkasangay ti maysa kadagiti mabigbig, wenno maysa kadagiti batikan a radio personality, iti probinsyang Ilocos Norte. Adaytoy ket ti Mr. Joel Madamba. Imbes nga insaganaan na, dagiti gagayem ken pamilyana, iti pagsasangwanda, para iti selebrasyon ti panagkasangay na, ket napanunutan na laingen, adagiti agkabsat iti pangipaayan na, dagiti regalo ken paala nga insagot dagiti gagayem na. Well, Joey, dati namin ket una-una nakita ti Facebook da nanay sipin ni Tatay Feli. Itatan, ado tinangitag dyan ko kadakwada ket naantig ti riknak. So kapota ti DJ birthday ket umayen dumating November 8 birthday ket napanunot ko nga imbes nga agsagan para iti selebrasyon ko kunak napimpintas man nga umay ko selebraran ti panagkasangay ko mismo nga ditoy ayan na nasipin ken ni Tatay Feli. So nanawagan na kadagiti listeners tayo Joey kadagiti na dumadumang group listeners ket kas makita mi tatta adatoy di kita na mga grupo nga actually DJ Sagana da kuma para kanya ko regalo da para kanya dala pinagtitipon dan ket dananay sipin ken ni Tatay Feli iti umay da pangitadan. So kasi iti makigapuno apay nga nabukol tata dito nga panang celebrar mi dito mismo nga ayanda. And then, dito met pan naka-ipasdek ti balay datata, Joey, kas makita met. Dito ket inrubwat, DJ imuna nga nang i-post, Mr. Philam Gira Torres. And then, timulong ti AMCPD, ti Adjo Moto Club, Riders JPD, babayan kini Sir Dudes sa Pahita. Iso nga, kas makita tata, dialaengen bubungan iti kurang, tas iri daw kundi iti tawa na. By next week, may tuloy nga matrabaho data. So that's the reason no apay nga adakam tata. Da Lola Josepina ken Lolo Felicito, ket nabayagen nga agnana edda, iti basit a kubo-kubo, iti maysa a compound. Kalpasan a nag-viral, iti biyang ti social media, ti in-post ti maysa a netizen, ti kasasaan ti pagtaengan dagiti duwa nga alakay ken baket ket inbangunan na ida ti basit a pagtaengan. Aday to'y met ita ti kalikagom a maitulong ti grupo ni Mr. Joel Madamba. Ti grupo ni Mr. Madamba ket nabuangay dagiti adu a fans club gapo iti programa na ti radyo abakas nang lumipas iti 105.1 Adjo FM Pidig. Anaki binuligan met ti AMC wenno Adjo Moto Club Riders Pidig. Well, muna-unay, dagiti na dumaduma group. Thank you very much kani Mr. Philam G. Torres, AMCPD, ti Bakas na Lumipas Fans Club, ti Kaya na O Group, Idol Lang Bayan Group, ti Ran, ti Dingras, and kasamitan ka dagiti na dumadumang sponsors nga nang TED para iti panakaparagsak da nanay sipin kani Tatay Feli. So sana itultuloy tayo detoy. Kastak mamat ka digiti viewers tayo, listeners tayo nga gayam ket han nga narigat tumulong no da panagkay kayo sa basta galing sa puso, galing bukal sa puso mo na tumulong. Kasi ang pagtulong hindi naman kailangan yung malaki. As long as na naipaparamdam mo yung pagmamahal mo sa taong tinutulungan mo. So, kadagiti amin nga grupo nga timulong kadatoy. Saludo ak kadakwada. Ken kastamet kadagiti listeners ti stasyon tayo. Kas makita mi so dati nagi-prepare kadagitoy.
So, actually, hang ko in-expect, Joey, nga, kasi, tilang ko na kadakwada, anyaman ti regalong, itadyo kanyak, bitbitin nyo, nga umayon to, ipan indana nasipin kan Tatay Feli, hang ko din naman na mga kastoy ti kaado, di gito'y insagana da. So, sa inyo na, thank you very much. Of course, dito yung aramidin mi, Joey, with the permission, pamalubos, ken suporta, our beloved Mayor in Pidig, ni po Honorable Gina Salazar Guillen, kaya so nga mararamid mi di gusto yung klaseng activity. Sigon ken ni Mr. Madamba ket nakita ken naamuan na. Ti kasasaad da Lola Josepina ken Lola Felicito gapo iti pan nakaitag tinagan na kaday diim mo na nga nang i-post iti Facebook. Adaytoy iti nangirugyan na anang plano iti panang tulong kaday iti agkabsat. When, gapotan naitag nagang ko, kada di mo na nga post naitag nagang ko, so nakitak da nanay sipin ka ni Tatay Feli. So tatan, nakicommunicate akon, kada jay dati pagigan ng tatata, which is the ma'am Janet Parado Aliado London, kini Ma'am Mika. So nakikoordinate ak kadakwada, tapnon itikas ta ko na, into no birthday ko na, kaya't kung dananay sipin ka ni Tatay Feli, ti kalangin-langin ko into no panagkasama. Istorya ni Lolo Pelecito ket kay kayat da apag naedan iti kubo-kubo ngem iti agnaed kadagiti kabagyanda. Uray na pigsa tudo ket kay kayat dalata iti agnaed ditoy. Lulo, manong tawen nyo nga agigan ditoy bahay kubo yu Lulo? Nabayagan, nag-17 years old. Nagda kami. Siya sino iti kadkadwam? Da kami lang kabsa. Awan ngamin iti kakabsat yo. Awan na, no, dito kabsa ti pamilya amin na gawanin. Awanin. No, ngarod agtudon, pag torturogan nyo no kalulo? Dahil sa yan balay, dahil sa kanaka ni Sampagita nga pa. Ngem, dito ilatati kayo nga pagyanan. Well, nagtansi si open. Dito'y anagyaman ni Lolo Pelecito kadagiti nangipaay iti tulong kadakwada. Pakairamanan dagiti opisyales ti Ili Adingras Ilocos Norte. Babaen iti panangidadaulo ni Mayor Erjo Valenzuela. Dahil may amin namin, dapat kada kami Anamet man ko nam kadagiti opisyales ti Ili Adingras. Ay, DJ ko na. Alam Anat mai padanon mo kada Apo Mayor. Isa ito ni Mayor, kami ko. May dahay met tinulunganen. Well, Gapoy ti Facebook na amuamet ni Miss Ruda Ruth Ragwal may sa government employee iti LGU Paway ti kasasaad dagiti agkabsat. Isut gapuna anang ipaaymet iti tulong kadakwada. Sir, good afternoon. Namamok dalo laken ni Lolo kabayatan iti may nga tao nga nag-post iti Facebook nga ni Sir Torres nga sana intag siguro kadagiti may sa ti friend ko ti Facebook. So hindi nakita diti situation dananaken ni tata kas lang nagligat di situation da pero naligat talaga. So hindi ko na ti panunod ko dagiti nga agkabsat kailangan da itulong. So iso nga nagsakripisyo akmet nga imay idikal man tatno ti kas takot makita mo ti situation makatulong ti sangka basit or basit lang nga bana kasi nagmayat man dete rik na ti may nga tao nga nuwas nga makatulong ka iti padam nga tao kasi ti misyon ko ti life bataan ko lang nga bukod nga sarili no kaya't kumot nga i-share DJ sangka basit nga masapulak iti padak nga tao awan ti pilpilyan na basit man wenno banag nga tulong at least tulong. Nagyaman ni Lola Josepina kariti adwa grupo iti mangipapaay ti tulong kadakwada nga agkabsat. Inpangpangruna na ken ni Mr. Bakas nang lumipas host Mr. Joel Madamba. Ta iti pagnanay danda iti napili na anang isayangkatan iti panagkasangay na. Inayon na
Akay kayat nangamin iti agbyag a natalinaay. Isut gapuna amadi na kayat iti makitagos kadagiti kabagyanda. Agyaman ako mo ti Apo. Nga i-request ko mo ti Apo na isig na titulong kini Joel. Nagbaga sa lunat na away from danger. Lula, apay nga kay kayat yut agyan ditoy kubo-kubo yung agyan ditoy ayan ti mang kitkita kanya yung kabagyan yung matlang. Ay haan. Haan yung kabagyan. Haan ti kaya ko, hangkog apa. Di tilatat kayat yo. Leave alone. Okay. So, talaga nga dito yung kangagiganen. Buwan. Mano nga tawen nyo to yun? Nga giganen. Huwag nga sapay ti... Huwag pa nga sapay ti 5 years. Naggapan nyo nga, ngamin Hindi sa idilula. bangin. Hindi sa kapagyak agalmunos na kita. Ajab abong mimod kita. Ide. Gapay ni Mr. Ronron Rasalan, Fans Club President ti Bakas ng Lumipas Program, ti 105.1 Adjo FM Pidig. Akinid daw na dagiti iso amin nga officers and members da at tumulong da ang mangipaay kadagiti regalo para kadagiti agkabsat. Inayon na at ti grupo daket adon dagiti natultulungan da iti probinsya nga Ilocos Norte. Sa katunayan yan, tulong-tulong ang grupo. Ang pinakamalaki talagang naitulong dyan, yung AMC Pidig, si Sir Dudes Bangit Pahita. At saka yung ibang contribution ng grupo, yan bilang president, i-relay ko sa mga members sa mga officers ko kung ano yung dapat na pagtulong. So, yung grupo kasi namin na Bakas ng Lumipas Fans Club, may pondo. So, ang ginawa ng grupo, kumuha kami ng konting pondo doon sa ano namin, tapos gagamitin namin. Kahit marami kami tinutulungan, hindi lang sila lolo at lolo. Marami. Kung sinong mission namin, magtutulong ang buong grupo para sa pagbili kung ano man yung mga grocery items, kung ano yung dapat na bilhin. And then, sineset namin yan, sir. Bago namin pumunta sa i-coordinate sa akin ni Sir Joel kung ano yung dapat gawin. So, magbibigay ko ng signal sa officers ko kung ano yung dapat gawin, saka yung lahat ng magagamit. Sa mga service naman, doon din kami kumuha ng pondo. Nagyaman ni Mr. Joel Madamba kadagiti so amin anang ipaay ti regalo kanya na iti kaday ti panagkasangay na itaatawen. Nga amin a regalo ket na ipaay kadalula Josepina ken Lolo Felicito. Kang runaan ang nagyamanan na ket ni Madam Civil Salazar Guillen tanang ted iti na inayon a mausar iti pan nakaipatakder ti baro a pagtaengan dagiti agkabsat. Yes, ni Ma'am Civil Salazar Guillen. So, nang TED isuna, iti 10,000. And isa tatari Joey, digiti daduman nga ginatang mi, nga gamit da nanay sipin, ket a part of it. Tapos, no, anati pagkurangan to, pwede to'y mapatpatakdar nga balay tata. So, part of it, ket mangtidak to sa jay, tapno niti sagat makumpleto matlang nga nalaing deto'y balay nga pagkakaran tata dana nasipin kan Tatay Feli. Napalaos iti panagyaman ni Lula Josepina ken ni Mr. Bakas ng Lumipas Host ta isuna iti nagbalin arangtay iti ad-adu a nakaammo ti agdama a kasasaad da nga agkabsat. Ang panalo ti Diagdigos ti thank you King Joel. Ti stasyon ko ni Joel. Okay. Kung natatay nga dagiti na ited na kanya yung kat naggapu ka dagiti listeners na or dagiti agdingdingag kanya na anat makunam ka dagiti agdingdingag kanya na Lula. Agyaman na kadagiti agdingding tingkuan na ta interview tinimpapuswan nga tulong tingkuan na. Tas pa-birthday na. Instead No aramaten ana imbag ti social media ket ad-adupay dagiti maamuan apaspasamak
kasasaad dagiti pada a tao iti aglawlaw tayo. Adag ito'y ketrumbeng nga intayo tulungan.